Alabado sea el Señor Jesucristo. Gelobt sei der Herr Jesus Christus. Bendito sea el Señor Jesucristo. Gepriesen sei der Herr Jesus Christus. A Él sea toda la honra y toda la gloria. Ihm sei alle Ehre und alle Por los siglos de los siglos. in alle Ewigkeiten. Amén y amén. Amen und Amen. Qué privilegio. Welches Privileg, Qué bendición. welcher Segen, Estar en la casa del Señor. hier im Hause des Herrn zu David sein. dijo, yo me alegré con los que me decían, David sagte, ich freute mich mit denen, a die la sagten, casa de Jehová iremos. wir werden ins Hause des Herrn gehen. Y es hermoso estar en la casa del Und es Señor. ist wunderschön, im Hause des Herrn zu sein. Y como he dicho en otras ocasiones, Und wie ich schon andere Male sagte, yo soy de esos que mientras van pasando los días de la semana, ich bin einer von denen, die während die Tage der Woche vergehen, voy contando los días zähle ich die Tage. y estoy deseando que llegue este día Und ich wünsche, dass dieser Tag herankommt, para reunirme con mis hermanos en la fe mich mit meinen Geschwistern im Glauben zu versammeln. y abrir este bendito libro, Und dieses heilige Buch öffnen, la palabra del das Señor. Wort des Herrn. ¡Qué bendición! Welcher Segen, ¡Qué privilegio! welches Privileg, Tener en medio nuestro mitten unter uns zu la haben, palabra del das Señor. Wort des Herrn. Tenemos necesidad de conocerla, Wir haben Not, es zu kennen luego obedecerla, und ihm danach zu gehorchen. obedecerla. Ihm gehorchen, dem Wort Gottes. Amén. Amen. Alabado sea el Señor. Gelobt sei der Herr. Yo quiero invitarle una vez más a que juntos nos pongamos en pie. Ich möchte alle einladen, dass wir noch einmal aufstehen können. Me quiero dirigir al gran Rey de Gloria en esta Ich mañana, möchte zu dem großen König der Herrlichkeit sprechen an diesem Morgen. con el deseo de que Él bendiga la exposición de su palabra. Mit dem Wunsch, dass er die Auslegung seines Wortes segnet. Que el mensaje que juntos hemos de recibir en esta mañana Dass die Botschaft, die wir heute zusammen bekommen, produzca un antes y un después en medio nuestro. ein Vorher und ein Nachher bringe mitten unter uns. Y el Señor sea exaltado y Und der Herr glorificado. sei verherrlicht und erhoben. Recuerde que no podemos ser tan solamente oidores de la palabra. Erinnere dich, wir können nicht nur Hörer sein des Wortes. Estamos llamados a ser hacedores de la Wir palabra. sind gerufen, Täter sein des Wortes. Y aunque vivamos en tiempos Und auch difíciles, wenn wir in schwierigen Zeiten leben, conozcamos la palabra wollen wir das Wort y kennen obedezcamos la und wollen palabra. wir dem Wort gehorsam Y la sein. bendición del Señor nos acompañará Und der Segen des Herrn wird uns begleiten, hasta el día en que Él venga. bis zu dem Tag, da er komme. Incline su rostro allí donde usted está Verneige bitte dein Haupt da, wo du bist. y oremos al Padre en el nombre de Und Jesús. wollen wir zum Vater beten im Namen Jesu. Padre bueno que estás en el cielo, Guter Vater, der du bist im Himmel. estoy muy contento y agradecido Ich bin so froh und dankbar por este regalo que me für das dieses Geschenk, das du mir gibst, de estar en tu casa de hier oración. in deinem Gebetshaus zu sein. Es un privilegio, Es Señor. ist ein Privileg, Herr. Y gracias porque todavía tenemos libertad Und danke, denn wir haben noch Freiheit, para abrir tu palabra. um dein Wort zu öffnen. Y queremos estar como un solo hombre en este Und wir lugar möchten hier sein wie ein einziger Mann, para escucharte hablar. um dich sprechen zu hören. Mi Señor, muévete con tu Espíritu Santo. Mein Herr, bewege dich mit deinem Heiligen Geist. Toca las almas Berühre die Seelen y que tu nombre sea glorificado. und dass dein Name verherrlicht werde. En el nombre de Jesús Im Namen oramos. Jesu beten wir. Amén y amén. Amen und Amen. Aleluya. Halleluja. Toma asiento, iglesia. Setz dich bitte, Gemeinde. Sin duda que vivimos tiempos muy difíciles. Ohne Zweifel leben wir in sehr schwierigen Zeiten. Tiempos muy difíciles. Sehr schwierige Zeiten. Y en donde la iglesia del Wo Señor die Gemeinde des Herrn tiene necesidad Not hat, de estar en sintonía y en buena comunión con Dios. in Einklang und in einer guten Gemeinschaft mit Gott zu sein. Amén. Amen. Tenemos necesidad. Wir haben Notwendigkeit. Wir Voy a haben Not. repetir esto. Ich werde dieses wiederholen. Yo tengo necesidad. Ich habe Not. Tenemos necesidad Wir haben Not, de estar en buena sintonía con el Señor. in einem guten Einklang mit dem Herrn zu sein. La Biblia dice Die Bibel sagt, que mientras Moisés estaba en la presencia de Dios, dass während Mose in der Gegenwart Gottes war, escuchando a Dios hablar, da hörte Gott sprechen, Aarón, su hermano mayor, Aaron, sein älterer Bruder. Aarón era mayor por 3 años Aaron war 3 Jahre älter y él estaba escuchando al pueblo, und er hörte das Volk. mientras simultáneamente Während zur gleichen Zeit Moisés estaba en la presencia de Dios escuchando a Dios hablar. Mose in der Gegenwart Gottes war und Gott sprechen hörte, Repito, ich wiederhole, Aarón
Aaron, su hermano mayor, sein älterer Bruder, estaba escuchando al pueblo. hörte auf das Volk. Moisés estaba escuchando a Dios. Mose hörte auf Gott. Aarón, gracias a que estaba escuchando al pueblo, Und Aaron, dank, dass auf das Volk hörte. para él era más importante lo que la gente dice. Für ihn war es wichtiger, was die Leute sagen. Así que él termina creyendo y aceptando lo que la gente dice. Also glaubt das und nimmt an, was die Leute sagen. Y gracias a que dejó a un costado el consejo de Und Dios, dank, dass den Rat Gottes zur Seite legte, termina construyendo lässt bauen. un becerro de oro, Lässt gießen ein goldenes Kalb, por medio del cual la nación de Israel durch das Volk Israel se prostituyó en adoración, en idolatría. Dienst fiel. Also die Israeliten haben Sünde getan und haben dieses Kalb angebetet. Aarón, por escuchar al pueblo, Aaron, weil auf das Volk hörte, tomó decisiones muy fuera de la voluntad de Dios. nahm Entscheidungen sehr außerhalb vom Willen Gottes. Decisiones que trajeron gran derrota al pueblo santo de Dios. Entscheidungen, die eine große Niederlage für das Volk Gottes brachten. Repitamos, Wollen wir wiederholen. mientras Moisés Während Mose estaba en la presencia de Dios, in der Gegenwart Gottes war, atentamente, ganz aufmerksam, escuchando a Dios hablar, und hörte Gott sprechen, su hermano mayor, sein älterer Bruder, Aarón, Aaron, estaba escuchando al pueblo. hörte das Volk. Y la primera pregunta en esta Und die mañana, erste Frage an diesem ¿a Morgen, quién estás escuchando tú? auf wen hörst du? ¿A quién estoy escuchando Auf yo? wen höre ich? Tenemos necesidad Wir haben Not, de que en este tiempo dass in dieser Zeit hagamos esto, wir dieses machen. de estar en la presencia de Dass Dios, wir in der Gegenwart Gottes seien. con humildad agachar nuestra cabeza In Demut unseren Kopf neigen. ante el gran Rey de Vor Gloria, dem großen König der Herrlichkeit. aprender a escucharle Und lernen, auf ihn zu hören. y luego obedecerle. Und ihm dann zu gehorchen. Y la bendición y la paz de Dios Und der Segen und der Friede Gottes estará en medio nuestro. wird unter uns sein. ¿A quién estás escuchando? Auf wen hörst du? Hoy tengo una palabra muy dura de parte del Señor para la iglesia Ich habe contemporánea, ein sehr hartes Wort heute für die Gemeinde heutzutage. porque tristemente Denn traurigerweise estamos viendo como muchos creyentes sehen wir, wie viele Gläubige han dejado a un costado zur Seite gelegt haben. la palabra de Dios. Das Wort Gottes. Y tenemos necesidad, tú y yo, Und du und ich, wir haben Not, de volver zurückzukehren. rápidamente, Ganz schnell, urgentemente, eilends müssen wir a zurückkehren. escuchar la palabra de Dios. Das Wort Gottes hören. Muchos están tomando decisiones fuera de lo que a Dios agrada, Viele nehmen Entscheidungen außerhalb von dem, was Gott gefällt. por medio de las decisiones que están tomando. Und durch die Entscheidungen, die sie nehmen, Están pecando ante Dios, que es santo, santo, santo. sündigen sie vor Gott, der heilig, heilig und heilig ist. Y están esperando recibir la bendición que viene del Und sie cielo. erwarten den Segen, der vom Himmel kommt. Pero no vendrá, Aber er wird nicht kommen. no vendrá. Er wird nicht kommen. Hermanos, Geschwister, preciosos hermanos en la fe, liebe Geschwister im Glauben, tenemos necesidad wir haben de Notwendigkeit volver a postrarnos ante el gran Rey de Gloria. und niederfallen vor dem großen König der Herrlichkeit. Antes de tomar decisiones, Bevor wir Entscheidungen treffen, postrarnos, niederfallen, postrarnos ante el Señor. niederknien vor dem Herrn. Antes de ir al trabajo, Bevor wir zur Arbeit gehen, antes de ir a estudiar, bevor wir zum Studium gehen, antes de hacerle frente a tantos compromisos y bevor responsabilidades. wir uns gegenüberstellen von so vielen Verpflichtungen und Aufgaben, die wir haben, Tengo necesidad habe ich Not, de postrarme ante el Señor. niederfallen vor dem Herrn. Antes de salir de casa, Bevor ich von dem Haus rausgehe, debo postrarme ante el Señor sollte ich niederfallen vor dem Herrn y tomar und decisiones Entscheidungen nehmen conforme nach a la perfecta voluntad de Dios. dem perfekten Aleluya. Willen Gottes. Aarón escuchando al pueblo Aaron hörte auf das Volk y creyéndole al pueblo. und er glaubte dem Volk. Moisés Mose escuchando a hörte Dios. auf Gott. ¿A quién te pareces tú? Wem ähnelst du? ¿A quién o con quién yo me estoy identificando en Mit este wem tiempo? identifiziere ich mich in dieser Zeit? Le creemos más a tantos políticos y a tantos periodistas Glauben wir mehr vielen Politikern oder Journalisten que a Dios. als Gott?
Yo quiero decirte algo. Ich möchte dir etwas sagen. Si estás en Cristo Wenn Jesús, du bist in Christus Jesus, si Cristo es tu Redentor, wenn Christus dein Erlöser si ist, Cristo es tu Salvador, wenn Christus dein Retter si ist, Cristo es tu Señor, wenn Christus dein Herr ist, no hay por qué dann temer. brauchst du keine Angst zu haben. No hay por qué Du brauchst temer. keine Furcht zu haben. Él tiene cuidado de cada uno de Er nosotros. bewahrt jeden einzelnen von uns. Aleluya. Halleluja. Nada puede suceder si Dios Nichts kann no lo passieren. permite. Nichts kann passieren, wenn Gott es nicht zulässt. El mundo entero, Die ganze Welt, no solo el mundo, nicht nur die Welt, todo el das universo ganze Universum está en las manos de mi Señor, ist in den Händen meines Herrn, en las manos de mi in Rey. den Händen meines Königs. No hay por qué Wir temer. brauchen nicht zu fürchten. Solo un temor necesitamos tú y yo. Nur eine Furcht brauchen du und ich. Y ese temor es positivo. Und diese Furcht ist positiv. Es el temor a Das Jehová, ist die Furcht des Herrn. que es el principio de la Das ist die sabiduría. Anfang der Weisheit. Aleluya. Halleluja. Temor a Dios. Furcht Gottes. Temor a Dios. Furcht Gottes. Temor a Dios. Furcht Gottes. El temor a Die Dios Furcht Gottes, nos va a guardar de pecar die wird uns bewahren vor dem y Sündigen. nos ayudará a tomar Und decisiones sie wird uns helfen, Entscheidungen zu treffen. conforme a la voluntad del gran Rey de Nach gloria. dem großen Willen des Königs der Herrlichkeit. Y haremos prosperar nuestro Und so camino wird es unserem Weg gut gehen, unserem y Leben todo gut te gehen. saldrá bien, dice la Alles wird palabra. uns gelingen, sagt das Wort. Aleluya. Halleluja. Bendito sea el Señor Jesucristo, Gepriesen sei der Herr Jesus Christus, que ha de der venir. kommen wird. No sabemos el día ni la Wir hora, wissen nicht den Tag noch die Stunde. pero es hora de levantar nuestra Aber es cabeza ist die Zeit, unser Haupt zu y heben esperar de los cielos al gran Rey de und gloria. vom Himmel erwarten den großen König der Y Herrlichkeit. mientras le esperamos, Und während wir auf ihn warten, vivamos por medio de la fe, wollen wir durch Glauben porque leben. aquel que ha sido Denn justificado der gerechtigt wurde, debe vivir por la fe, sollte durch Glauben leben. no por vista. Und nicht durch das, was por man la sieht, fe. sondern durch Glauben. Sin fe es imposible agradar a Ohne Dios. Glaube ist es unmöglich, Gott zu Te gefallen. decía que vivimos tiempos Ich sagte difíciles, dir, wir leben in schwierigen Zeiten. tiempos donde usted y yo Zeiten, wo du und ich, tenemos necesidad wir haben Not, de estar en sintonía con el in Señor. Einklang mit dem Herrn zu sein. Excelente sintonía con el Mit Señor. einem perfekten Einklang im Herrn. Amen. Mit dem Herrn. Amen. Yo tengo necesidad de ello. Ich habe Not davon. Por eso no puedo descuidar el estudio serio de la palabra del Señor. Deswegen muss ich ernsthaft das Wort Gottes studieren. No puedo descuidar el orar. Ich kann das Gebet nicht vernachlässigen. Estas dos cosas es el alimento que usted y yo necesitamos Diese zwei Sachen, das Wort Gottes und das Gebet, sind die Nahrung, die wir brauchen para cada día. für jeden Tag. Pero tristemente, Aber traurigerweise, y ahora entramos en la historia bíblica, jetzt kommen wir in eine biblische Geschichte. muchos están como Aarón, Viele sind wie Aaron. escuchando al pueblo, Sie hören auf das Volk. escuchando al pueblo Sie hören auf das Volk y no escuchando a und Dios. hören nicht auf Gott. Es hora, Es ist Zeit. aunque no tengo reloj aquí, Wenn ich hier keine Uhr habe, pero es hora es ist Zeit, de escuchar a Dios auf Gott zu hören y atentamente. und aufmerksam. Calle delante de Él toda la tierra. Es schweige vor ihm die ganze Erde. Él es el Señor, Er ist der Herr. no hay otro. Es gibt keinen anderen. Él es el único Er Señor, ist der einzige Herr. Señor de señores, Herr der Herren. Rey de reyes. König der Y Könige. el dulce Espíritu de Und der Dios süße Heilige Geist ya está Gottes haciendo su obra en medio nuestro. macht schon sein Werk mitten unter uns. Que tú y yo estemos atentos Dass du und ich, wir aufmerksam a sein lo que Dios quiere hablarnos en esta auf hora. das, was Gott zu uns sprechen möchte in dieser Stunde. Al ver de que hay tantos que han dejado a un costado la palabra de Während wir Dios, sehen, dass so viele das Wort Gottes zur Seite gelegt haben. vivimos tiempos de una gran Wir apostasía leben Zeit in einem großen Glaubensabfall. en muchas de las In iglesias vielen Gemeinden. para que la gente no se vaya. Damit die Leute nicht weggehen. Todo es show y Ist entretenimiento. alles nur Show und Unterhaltung. Mensajes humanistas Humanistische Botschaften. han sacado la palabra de Sie haben das Dios. Wort Gottes weggelegt. Y a través de una historia bíblica Und durch eine biblische Geschichte quiero mostrarte möchte ich dir zeigen, lo terrible que wie es, schrecklich es ist. las consecuencias que Die trae Konsequenzen, die es bringt, el alejarnos de la palabra de Dios. uns zu entfernen von dem Wort Gottes. Por eso volvamos a la palabra de Deswegen wollen Dios. wir zurück zum Wort Gottes. Ven conmigo al primer libro de Reyes, capítulo 13. Komm bitte mit mir zu 1. Könige, Kapitel 13. Una historia Eine Geschichte, que comienza muy bien, die beginnt sehr gut, pero que termina muy mal. aber die endet sehr schlecht. Es una historia
en la cual podríamos hacer una Wir película. könnten aus dieser Geschichte einen Film drehen. En esta historia entra en escena In dieser Geschichte kommt in die Szene un varón de Dios, ein Mann Gottes, un profeta viejo, ein alter Prophet, un león, ein Löwe, un burro ein Esel y un rey que está haciendo las cosas muy mal ante Dios que es santo. und ein König, der die Sachen sehr schlecht macht vor einem Gott, der heilig ist. Este es el rey Jeroboam. Das ist der König Jerobeam. Así que juntos como familia, Also zusammen als Familie, en la presencia de Dios, in der Gegenwart Gottes, entremos al primer libro de Reyes, kommen wir 1. Könige 13, capítulo 13, Kapitel 13, versículo 1 en adelante. Vers 1 und dann weiter. Y dice así la palabra del Señor. Es sagt so das Wort des Herrn. He aquí que un varón de Dios, por palabra de Jehová, vino de Judá a Betel. Y estando Jeroboam junto al altar para quemar incienso, Aber siehe, ein Mann Gottes kam von Juda durch das Wort des Herrn nach Bethel, als Jerobeam eben bei dem Altar stand, um zu räuchern. y antes de entrar en el versículo 2, lo primero que queremos Das destacar Erste, was wir hier zeigen möchten, es que este era un varón de Dios. ist, dass dieser war ein Mann Gottes. Era un varón de Dios. Es war ein Mann Gottes. Veamos lo que sucede con este varón de Wollen wir Dios. sehen, was passiert mit diesem Mann Versículo Gottes. 2. Vers 2. Aquel clamó contra el altar por palabra de Jehová y dijo: altar, altar, así ha dicho Jehová, he aquí que a la casa de David nacerá un hijo llamado Josías, el cual sacrificará sobre ti a los sacerdotes de los lugares altos que queman sobre ti incienso, y sobre ti quemarán huesos de hombres. Und er rief gegen den Altar durch das Wort des Herrn und sprach: Altar, Altar, so spricht der Herr. Siehe, es wird im Haus Davids ein Sohn namens Josia geboren werden, der wird auf dir die Priester der Höhen schlachten, die auf dir räuchern, und man wird Menschengebeine auf dir verbrennen. ¡Qué hombre de Was Dios! für ein Mann Gottes! ¡Qué hombre de Was für ein Dios! Mann Gottes! Es enviado por Dios Gott sendet ihn, a encontrarse con el rey Jeroboam um zu begegnen mit diesem König Jerobeam, con una palabra de juicio, mit einem Wort des Urteils, una palabra durísima. mit einem sehr harten Wort. Y era muy valiente este hombre, Dieser Mann war sehr mutig, porque pararte ante el rey Jeroboam denn dich vor den König Jerobeam zu con una stellen, palabra de juicio, mit einem Wort des Urteils, eso era muerte segura das para el war profeta. sicherer Tod für den Prophet. Pero este varón de Dios, Aber dieser Mann Gottes, traído de otro lugar, der von einem anderen Ort se gebracht wurde, presenta stellt sich dahin, ante el rey stellt Jeroboam sich vor den König Jerobeam y da el mensaje. und er gibt die Botschaft. No cambia palabras Er ändert kein Wort del mensaje que Dios le da. von der Botschaft, die Gott ihm gibt. No adorna el Er mensaje. beschmückt das nicht. Él lo da completo y entero. Er gibt ihn ganz und komplett. Y dice el versículo 3. Und es steht im Vers 3. Y aquel mismo día dio una señal diciendo: esta es la señal de que Jehová ha hablado. He aquí que el altar se quebrará y la ceniza que sobre él está se derramará. Das ist das Zeichen, dass der Herr dies geredet hat. Siehe, der Altar wird bersten und die Asche, die darauf ist, verschüttet werden. Ahora imagínate la escena. Also stell dir diese Szene vor. ¡Qué hombre de Was Dios! für ein Mann Gottes. Porque este profeta, Denn dieser Prophet, este varón de Dios, dieser Mann Gottes, dice que llegaría el momento sagt, dass der Moment würde kommen, en donde nacería un siervo de Dios wo ein Diener Gottes geboren werden würde, llamado Josías. namens Josia. Lo interesante de todo esto Das Interessante von diesem Ganzen es que hay una diferencia de unos 350 ist, es años gibt einen Unterschied von ungefähr 350 Jahren entre el momento que es entregada la von dem profecía Moment an, wo diese Prophezeiung gegeben wurde, hasta el momento en que entra en escena el rey bis zu Josías. dem Moment, wo der König Josia in die Szene tritt. Rey Josías que con 8 años comenzó a Der reinar. König Josia, der mit 8 Jahren begann zu regieren. 8 8 años. Jahre. Y amaba al Señor. Er liebte den Herrn. Y gracias a que amaba al Und weil er Señor, den Herrn liebte, al ver cómo estaba la situación espiritual de Israel, während er sah, wie die geistliche Situation von Israel war, tanta so idolatría, viel Götzendienst, tanto so pecado, viel Sünde. él, Josías, hace una limpieza total en Israel. Josia macht eine vollkommene, er macht es sauber. Er reinigt das Volk.
Claro que queremos la bendición de Dios. Natürlich, wir möchten den Segen Gottes. Pero cuán necesario es hacer una limpieza en nuestros Aber wie hogares. notwendig ist es, eine Reinigung zu machen in unseren Häusern. Porque Dios es santo. Denn Gott ist heilig. Pero el punto que quiero Aber transmitirte den Punkt, den ich heute vermitteln en möchte, este momento in diesem Moment es que este varón de ist, Dios, dass dieser Mann Gottes, cuando suelta la profecía, als die Weissagung sagt, él hasta da el nombre de aquel que había nacer. gibt sogar den Namen von dem, der geboren werden wird. Es impresionante esto. Wunderbar. Para que veas de que sí era un varón de Damit du Dios. siehst, das war ein Mann Gottes. Y tiene que ser claro de que era un varón de Das Dios. muss deutlich sein, dass das dieser ist, ein Mann Gottes. Porque algo horrible, muy triste va a suceder al final Denn de la etwas historia. Schreckliches, etwas sehr Trauriges wird passieren am Schluss der Geschichte. Imagínate este profeta. Stell dir vor, diesen Prophet. Él no dice de que un día nacerá Sagt nicht, eines Tages wird geboren werden. alguien a quien Dios va a usar Jemand, den Gott gebrauchen werden wird. y va a hacer una limpieza Und er wird hier eine Reinigung machen en Israel. in Israel. No, Nein, este varón de Dios hasta el nombre da. dieser Mann Gottes sagt sogar den Namen. Se va a llamar Er wird Josías. Josia heißen. Wow. Wow. Versículo 4. Vers 4. Cuando el rey Jeroboam oyó la palabra del varón de Dios que había clamado contra el altar de Betel, extendiendo su mano desde el altar, dijo, prendedle. Mas la mano que había extendido contra él se le secó y no la pudo enderezar. Und es geschah, als der König das Wort des Mannes Gottes hörte, der gegen den Altar von Bethel rief, da streckte Jerobiam seine Hand aus vom Altar herab und sprach, ergreift ihn. Da verdorrte seine Hand, die er gegen ihn ausgestreckt hatte, so dass er sie nicht wieder zu sich ziehen konnte. Imagínese la escena. Stell dir diese Szene vor. Vamos despacio, versículo por versículo. Langsam vorankommen, Vers nach Vers. En el versículo 3 Im Vers 3 dice que este profeta, este varón de Dios, da una señal. sagt es, dass dieser Mann Gottes ein Zeichen gibt. Y toda esa gente ve, la gente que estaba allí, Und die Leute sehen, die Leute, die da waren, sahen, ven el cumplimiento de la sie señal. sehen die Erfüllung von diesem Zeichen. La pregunta que nos podríamos hacer Die Frage, die wir uns machen könnten, es por qué tenía que dar una señal. ist, warum musste er ein Zeichen geben? ¿Sabe una cosa? Weißt du etwas? Cuando un profeta de Dios Wenn ein Prophet Gottes daba una palabra, ein Wort sagte, pero esa palabra aber dieses Wort habría de cumplirse muchísimos años después. würde sich erst viele Jahre später erfüllen, Él tenía que dar una dann señal, musste er ein Zeichen geben. una prueba empírica Ein empirisches Zeichen, de que Dios había hablado. dass Gott gesprochen hatte. Recuerde, Erinner dich, este varón está hablando de algo que ha de suceder, dieser Mann spricht von etwas, was passieren wird. pero no va a suceder en ese Aber es momento. wird nicht jetzt passieren. En el tiempo de In Dios der Zeit Gottes entrará en escena würde in die Szene kommen un rey ein König, que se va a llamar der wird Josías, Josias heißen. con 8 años Mit reinará 8 Jahren wird er regieren. y él va a hacer una limpieza total en Und er Israel, wird eine ganze Reinigung machen in Israel, lo cual Dios va a bendecir. was Gott segnen wird. Pero como ninguno de los que estaban allí Aber weil keiner von denen, die da waren, tenía la capacidad de vivir mínimo 350 nicht años, die Möglichkeit hatte, 350 Jahre noch zu leben. porque no estamos viviendo en el tiempo de Denn wir Matusalén, sind nicht mehr in der Zeit von Mathusalem, en el tiempo de in Noé, der Zeit von Noah, en el tiempo de Adán in der Zeit von Adam y de otros hombres que und anderen Männern, Dios les permitió vivir denen Gott muchísimos años, zugelassen hat, so viele Jahre zu leben. algunos de ellos más de 800 años. Einige von ihnen mehr als 800 Jahre. ¿Se entiende lo que quiero transmitirle? Versteht ihr, was ich sagen möchte? De los que estaban aquí, Von denen, die hier waren, ninguno podía ver el cumplimiento de la profecía. keiner konnte die Erfüllung von der Verheißung sehen. Así que el profeta de Dios Deswegen macht es, dass der Prophet Gottes, tiene que dar una señal. muss ein Zeichen geben. Y esa señal se tiene que Und cumplir. dieses Zeichen muss sich erfüllen. Y lo interesante es que la señal se cumplió al instante, Und das Interessante ist, das Zeichen erfüllte sich instant, also in dem Moment. lo cual hizo entender a la gente que estaba allí So haben alle verstanden, die da waren, de que este era un hombre de dass Dios. dieser ein Mann Gottes ist. Ahora que hemos dejado claro esto, Und jetzt, wo dieses deutlich ist, necesitamos leer una vez más el versículo müssen 3. wir noch einmal in Vers 3 lesen. Y aquel mismo día dio una señal diciendo, esta es la señal que Jehová ha hablado, he aquí que el altar se quebrará y la ceniza que sobre él está se derramará. Und er gab an jenem Tag ein Zeichen und sprach, das ist das Zeichen, dass der Herr dies geredet hat. Siehe, der Altar wird bersten und die Asche, die darauf ist, verschüttet werden. Amén. Amen.
Pregunto, ¿cuál era la señal? Ich frage, welches war das Zeichen? Él dice, esa es la señal Dies ist das Zeichen, de que Jehová ha hablado. dass der Herr gesprochen hat. El altar se quebrará Der Altar wird bersten, er wird brechen. y la ceniza que sobre él está Und die Asche, die auf ihm liegt, se derramará. wird verschüttet werden. Versículo 4. Vers 4. Cuando el rey Jeroboam oyó la palabra del varón de Dios, que había clamado contra el altar de Betel, extendiendo su mano desde el altar, dijo, prendedle. Mas la mano que había extendido contra él se le secó y no la pudo enderezar. Und es geschah, als der König das Wort des Mannes Gottes hörte, der gegen den Altar von Bethel rief, da streckte Jerobeam seine Hand aus vom Altar herab und sprach, ergreift ihn. Da verdorrte seine Hand, die er gegen ihn ausgestreckt hatte, sodass er sie nicht wieder zu sich ziehen konnte. 5. 5. Y el altar se rompió, y se derramó la ceniza del altar, conforme a la señal que el varón de Dios había dado por la palabra de Jehová. Und der Altar barst. Also der Altar zerbrach. Und die Asche wurde vom Altar herab verschüttet, gemäß dem Zeichen, das der Mann Gottes durch das Wort des Herrn angekündigt hatte. Entonces, respondiendo el rey dijo al varón de Dios, te pido que ruegues ante la presencia de Jehová tu Dios y ores por mí para que mi mano me sea restaurada. Y el varón de Dios oró a Jehová y la mano del rey se le restauró y quedó como era antes. Da ergriff der König das Wort und sprach zu dem Mann Gottes, besänftige doch das Angesicht des Herrn, deines Gottes, und bitte für mich, dass meine Hand mir wieder gegeben werde. Da besänftigte der Mann Gottes das Angesicht des Herrn. Und die Hand des Königs wurde ihm wiedergegeben und sie wurde wieder wie zuvor. Todos comprobaron, Alle haben gemerkt, todos los que estaban allí, alle, die da waren, de que este no era un charlatán, dies war nicht nur einer, der sehr viel redet. este era un hombre de Dieses Dios. war ein Mann Gottes. Dios estaba hablando por medio de él. Gott sprach durch diesen Mann. Pero antes de avanzar con la historia Aber bíblica, bevor wir weiterlesen in der biblischen nos detenemos Geschichte, aquí. halten wir hier an. ¿Sabe por qué? Weißt du warum? Porque vamos a ver algunos Denn versículos wir werden einige Verse sehen, en donde vamos a entender de que allí ya había un profeta, wo wir verstehen werden, dass dort, in diesem Ort, gab es schon einen Prophet. pero por alguna razón Dios no estaba hablando por medio de él. Aus irgendeinem Grund sprach Gott nicht mehr durch diesen Prophet. Así que Dios tiene que traer de lejos, Also muss Gott von weit entfernt tiene bringen. que traer de otro Gott lugar muss von einem anderen Ort bringen, otro profeta, einen anderen Prophet, con una palabra puntual, durísima. mit einem punktuellen, harten Wort. Y esto me hace pensar mucho, Das lässt mich sehr nachdenken. porque hoy hay muchos predicadores Denn heute gibt es sehr viele Prediger, a nivel mundial. weltweit gesehen. Yo vengo de Latinoamérica. Ich komme aus Lateinamerika. Ni se imagina la cantidad de payasos que hay detrás de los Ihr könnt euch púlpitos. nicht vorstellen, wie viele Klone sich hinter den Altar stellen. Payasos entreteniendo a la iglesia del Señor. Klone, die die Gemeinde des Herrn unterhalten. Y esa es la realidad de apostasía en estos Und das tiempos. ist die Realität von dem Glaubensabfall in dieser Y Zeit. tristemente, Und traurigerweise, no solo es en Latinoamérica. ist es nicht nur in Lateinamerika. Ahora, muchos predicadores que ya ni quieren tocar el tema pecado. Es gibt sehr viele Prediger, die möchten nicht mehr über das Wort Sünde sprechen. No quieren tocar Oder das Thema Sünde, sie möchten darüber nicht sprechen. por los problemas que pueda Wegen producir. den Problemen, die das bringen könnte. Así que Dios tiene que traer Also muss Gott jemand bringen, de otro von einem lugar anderen Ort, a un varón einen Mann, para que él traiga una palabra durísima y de juicio. damit er ein Wort des Urteils, ein hartes Wort bringe. Seguimos con la historia Wir bíblica. lesen weiter in der biblischen Geschichte. Y que esto que estamos hablando no sea una realidad aquí en medio nuestro. Und dass dieses, was wir lesen, nicht eine Realität sei hier mitten unter uns. Que pueda ser una realidad en otros Dass das lugares, eine Realität sei in anderen Orten. pero no aquí. Aber nicht hier. Amén. Amen. Amén. Amen. Tristemente la iglesia europea, Denn traurigerweise ist es so, dass die europäische Gemeinde, por eso no solo es Latinoamérica, deswegen ist es nicht nur Lateinamerika, se está alejando, sie entfernt sich y no lentamente, und nicht langsam, muy rápido sehr schnell de las verdades de la von, palabra de Dios. von den Wahrheiten des Wortes Gottes. La iglesia tiene necesidad de pararse en la palabra. Die Gemeinde hat Not, sich fest hinzustellen im Wort Gottes. La iglesia, Die Gemeinde, tenemos necesidad wir haben Not. de estar como Moisés en la presencia de Dios, So sein wie Mose in der Gegenwart Gottes escuchando a und Dios, Gott hören. y no como Aarón escuchando al Und pueblo, nicht wie Aaron, der auf das Volk hörte. y luego tomando decisiones conforme a lo que escuchó que dijo el pueblo. Und nachher nahm er Entscheidungen nach dem, was das Volk sagte, nach dem, was er hörte von dem Volk.
7. 7. Y el rey dijo al varón de Dios, ven conmigo a casa y comerás, y yo te daré un presente. Da sprach der König zu dem Mann Gottes, komm mit mir heim und erfrische dich. Ich will dir auch ein Geschenk geben. Pero el varón de Dios dijo al rey, aunque me dieras la mitad de tu casa, no iría contigo, ni comería pan, ni bebería agua en este lugar. Aber der Mann Gottes sprach zum König, wenn du mir auch dein halbes Haus geben würdest, so käme ich nicht mit dir. Denn ich würde an diesem Ort kein Brot essen und kein Wasser trinken. Así que el rey Jeroboam, después de que había sido sanado de su mano, Der König Jerobiam, nachdem geheilt wurde von seiner Hand, Jeroboam entiende que este es un hombre de Dios, Jeroboam versteht, dass es ein Mann Gottes. lo invita a que vaya a su casa. Ladet ihn ein, dass nach Hause gehe. Pero este varón de Dios no va a la Aber dieser casa. Mann geht nicht zu ihm nach Hause. Y el rey le dice, hasta un presente, un buen regalo te voy a Und dar. der König sagt, und ich gebe dir auch ein Geschenk. Pero ¿sabes una cosa? Aber weißt du etwas? Cuando un profeta de Dios Wenn ein Prophet Gottes era enviado a cierto lugar gesandt wurde an einen Ort con una palabra de juicio, mit einem Urteilswort, una palabra mit durísima, einem harten Wort, no podía quedarse ni a comer ni a beber dann durfte en er ningún nicht lugar, dort bleiben, um zu essen und zu trinken. porque era una palabra de juicio. Denn es war ein Wort des Urteils. Esto no es des un juego. Gerichts. Das ist kein Spiel. Esto no es un Das chiste. ist kein Witz. No podemos hacer una fiesta. Wir können nicht ein Fest machen. Lo que el pueblo necesita Was das Volk braucht, es humillarse ante Dios, ist sich demütigen vor Gott. con arrepentimiento, Mit Buße. buscar a Dios. Gott suchen. Así que no estamos para hacer fiesta, Also wir sind nicht da, um Feste zu feiern. solo estamos para Wir humillarnos. sind nur da, um uns zu demütigen. Así como en aquella historia bíblica So wie in der biblischen Geschichte, donde Jonás fue enviado a Nínive. wo Jonas nach Ninive gesandt wurde. Una palabra durísima Hatte ein hartes Wort de juicio, des Urteils. pero hasta el rey se sacó su corona, Aber sogar der König hat seine Krone su abgelegt manto de und realeza seinen Mantel abgezogen. y se postró Und ante er el hat sich Señor. gedemütigt vor den Herrn. Y Dios tuvo Und misericordia Gott de hatte ellos. Erbarmen über Así ihn. que no es tiempo de Also fiesta, es ist keine Zeit des Festes. no es tiempo de ir a comer Es a la ist nicht casa del Zeit, rey nach Hause zu gehen vom König und dort zu essen. y sacarme foto con el Und rey dort mich fotografieren lassen mit y dem luego König. publicarlo en Facebook Und o en nachher algún es otro in lugar. Facebook stellen oder irgendwo anders. ¿Cómo le gusta eso a Wie muchos de los gefällt das predicadores? vielen von den Predigern. Fama, Berühmtheit, recibir el presente, el regalo del rey. das Geschenk des Königs zu bekommen. Y no crea usted de que el rey le iba a hacer un regalo de 3 o de 10 euros. Und glaube nicht, dass das Geschenk vom König 3 oder 10 Euro waren. El rey tenía mucho Der dinero. König hatte viel Geld. Pero este varón de Dios le Aber dice, dieser Mann Gottes sagt, aunque me dieras la mitad de tu auch wenn reino, du mir das halbe Königshaus gibst, no iría gehe contigo. ich nicht mit dir. ¿Por qué? Porque Warum? Dios me lo ha Denn prohibido. Gott hat es mir verboten. Y en todo esto vemos obediencia a Und in Dios. diesem Ganzen sehen wir Gehorsam. Y decimos, qué buena que está la historia. Wow, wie gut ist die Geschichte. Qué lindo ver un hombre de Dios Wie así. schön, so einen Mann Gottes zu sehen. Valiente Mutig y und obediente. gehorsam. Ahora, entendamos algo. Aber wollen wir etwas verstehen, Antes de avanzar, bevor wir weitermachen? después que haya recibido el perdón de Dios, Nachdem du die Vergebung Gottes empfangen hast, haga fiesta, aleluya. freue dich, Sí. mach ein Fest, Halleluja, ja. Está en paz con Dios. Dann bist du in Frieden mit Gott. Aleluya, eso es lo Halleluja, mejor. das ist das Beste. Haga una gran Mach fiesta. ein großes Fest. Pero si está haciendo las cosas mal ante el Señor, Aber wenn du die Sachen schlecht machst vor Gottes si hay Augen, pecado en nuestras wenn vidas, Sünde ist in unserem Leben, no estamos para dann festejar. sind wir nicht da, um zu feiern. Amén. Amen, Amén. Amen, Aleluya. Halleluja. Versículo 9. Vers 9. Porque así me está ordenado por palabra de Jehová, diciendo, no comas pan, ni bebas agua, ni regreses por el camino que fueres. Denn so wurde mir durch das Wort des Herrn geboten und gesagt, du sollst kein Brot essen und kein Wasser trinken und nicht wieder auf dem Weg zurückkehren, den du gegangen bist. Y la pregunta es, ¿quién lo había dicho esto? Und die Frage ist, wer hatte dieses gesagt? Dios había dicho esto al profeta. Gott hatte dem Prophet dieses gesagt. Así que el profeta sabía muy bien lo que Dios le había pedido. Also der Prophet wusste sehr genau, was Gott von ihm verlangte. Y estoy haciendo énfasis en Und esto, ich betone dieses sehr, porque va a llegar el denn momento der Moment wird kommen, en donde Dios mismo wo Gott selbst va a enviar un león einen Löwe senden wird
para matar al profeta, den Propheten zu töten. a este varón de Dios. Diesen Mann Gottes. Pero no nos adelantemos a la Aber wollen wir historia. nicht vorankommen? Amén. Vamos Wollen wir versículo nicht por versículo. überspringen, wollen wir Vers Que hay nach mucha Vers lesen. enseñanza para usted y para Hier mí. gibt es sehr viel Lehre für Sie und für mich. Porque hay muchos que están dejando la palabra a un Denn es costado. gibt sehr viele, die lassen das Wort zur Seite. Y están abrazando el humanismo y la Und sie psicología y un umarmen montón de cosas Humanismus más. und Psychologie und so viele andere Sachen. Pero el Espíritu sabio y santo de Dios Aber der weise und heilige Geist Gottes va a usar su palabra wird sein Wort gebrauchen, para transformar nuestras vidas. unsere Leben zu verändern. Oh, gloria al Señor. Ehre sei dem Herrn. Versículo 10. Vers 10. Regresó pues por otro camino y no volvió por el camino por donde había venido a Betel. Und er ging einen anderen Weg und kehrte nicht wieder auf dem gleichen Weg zurück, auf dem er nach Bethel gekommen war. Y le decía que esta es una historia como para hacer una película. Ich sagte Ihnen, das ist eine Geschichte wie zum einem Film drehen. Y ahora va a entrar en escena un profeta viejo. Und jetzt kommt in die Szene ein alter Prophet. Dice el versículo 11. Steht hier im Vers 11. Y fue todo muy lindo lo que leímos desde el 1 hasta el War sehr 10. schön, was wir gelesen haben, von 1 bis 10. Pero miremos lo que pasa desde ahora en Aber wollen adelante. wir schauen, was passiert ab jetzt. Moraba entonces en Betel un viejo profeta, al cual vino su hijo y le contó todo lo que el varón de Dios había hecho aquel día en Betel. Le contaron también a su padre las palabras que había hablado al rey. Aber in Bethel wohnte ein alter Prophet. Zu dem kam einer seiner Söhne und erzählte ihm alles, was der Mann Gottes an jenem Tag in Bethel getan hatte. Auch die Worte, die er zum König geredet hatte, erzählten sie ihrem Vater. ¿Usted está leyendo bien? Liest du richtig? ¿Logra entender usted lo que dice el versículo 11? Verstehst du, was der Vers 11 sagt? Dice que en Betel ya moraba un profeta. Es steht, dass hier in Bethel schon ein Prophet wohnte. Pero por alguna razón Dios no estaba usando a ese hombre. Aber aus irgendeinem Grund gebrauchte Gott diesen Mann nicht. Dios no usó a ese hombre para traer una palabra de juicio para la nación de Israel. Gott hat diesen Mann nicht gebraucht, um ein Wort des Urteils für das Volk Israel zu A bringen. pesar de que había tanta Auch idolatría, wenn so viel Götzendienst war, tanto pecado. so viel Sünde. Este profeta, Dieser Prophet, la Biblia habla de él como el profeta viejo, die Bibel nennt ihn den alten Prophet. estaba calladito. Er war ganz leise. En ningún momento denuncia el pecado. In keinem Moment prangt er die Sünde an. Así que Dios tiene que traer de lejos a otro Also muss profeta. Gott von weit weg einen anderen Mann bringen. Pastor, ¿estás repitiendo? Pastor, du wiederholst. Sí, Ja, he de repetir algunas otras cosas más, ich werde einige andere Sachen auch noch wiederholen. con el fin de que pueda quedar grabado en nuestro Mit corazón. der Absicht, dass das hier im Herzen aufbewahrt bleibt. Y luego lo vamos a entender. Und nachher werden wir es verstehen. Así que ya había profeta en Betel. Es gab schon einen Prophet in Bethel. Versículo 12. Vers 12. Y su padre les dijo, ¿por qué camino se fue? Y sus hijos le mostraron el camino por donde había regresado el varón de Dios que había venido de Judá. Da sprach ihr Vater zu ihnen: Welchen Weg ist er gegangen? Und seine Söhne hatten den Weg gesehen, den der Mann Gottes, der von Juda gekommen war, eingeschlagen hatte. Imagínese la escena. Stell dir die Szene vor. Por razones de que tengo alguien que me traduce, Aus Grund davon, dass ich jemanden habe, der mir übersetzt. eso quiere decir Das heißt, que me dan la mitad de ich tiempo. habe nur die Hälfte der Zeit. Entonces no puedo meterme en todos los Ich kann versículos. nicht an alle Details zeigen von jedem Vers. Pero vaya metiéndose en la Aber escena. komm mit in der Geschichte, komm mit in diese Szene. Amén. Amén. Porque cada versículo tiene una gran enseñanza Denn para jeder usted y para Vers mí. hat so viel Lehre für Sie und für mich. Y el versículo 13 dice, Und hier steht im Vers 13. y él dijo a sus hijos, ensilladme el asno. Y ellos le ensillaron el asno y él lo montó. Er aber sprach zu seinen Söhnen: Sattelt mir den Esel. Und sie sattelten ihm den Esel und er ritt darauf. 14. 14. Y yendo tras el varón de Dios, le halló sentado debajo de una encina y le dijo, ¿eres tú el varón de Dios que vino de Judá? Él dijo, yo soy. Und er ging dem Mann Gottes nach und fand ihn unter einer Terebinte sitzen und sprach zu ihm: Bist du der Mann Gottes, der von Juda gekommen ist? Er sprach zu ihm: Ich bin's. Vemos la premura, la prontitud de este falso profeta. Perdón, profeta viejo. Wir sehen die Eile von diesem alten Prophet. ¿Con qué rapidez actuó? Mit welcher Schnelligkeit hat er gehandelt? Para hacer caer en una trampa. Um diesem anderen eine Falle zu Para stellen. mentir y engañar al varón de Um Dios. zu lügen und zu betrügen den Mann Gottes. El mensaje de esta mañana Die Botschaft von diesem Morgen se llama el varón de Dios versus el profeta viejo. heißt der Mann Gottes versus der alte Prophet.
Miremos la prontitud. Und wir sehen die Eile. Rápido. Ganz schnell. ¿Por qué no tuvo esa prontitud? Warum hat er nicht diese Eile? Si él sabía del pecado que había. Er wusste doch von der Sünde, die da war. ¿Por qué no se paró delante de Warum Jeroboam? hat er sich nicht vor Jeroboam hingestellt? Pero sí tuvo rapidez para engañar y mentir Aber doch hat al er varón de Dios. Eile, um zu lügen und zu betrügen den Mann Gottes. 15. 15. Entonces le dijo, ven conmigo a casa y come pan. Da sprach er zu ihm, komm mit mir heim und iss etwas. Mas él respondió, no podré volver contigo, ni iré contigo, ni tampoco comeré pan ni beberé agua contigo en este lugar. Er aber sprach, ich kann nicht umkehren und mit dir kommen. Ich will auch mit dir weder Brot essen noch Wasser trinken an diesem Ort. Porque por palabra de Dios me ha sido dicho, no comas pan ni bebas agua allí, ni regreses por el camino por donde fueres. Denn durch das Wort des Herrn ist zu mir gesagt worden, du sollst dort weder Brot essen noch Wasser trinken. Du sollst nicht auf dem gleichen Weg zurückkehren, auf dem du hingegangen bist. Versículo 18. Vers 18. Y el otro le dijo, mintiéndole. Aber jener sprach zu ihm und er log es ihm vor. ¿Sabes cuántos hay en este tiempo creyendo la mentira? Weißt du, wie viele es gibt, die in dieser Zeit die Lüge glauben? Muchos, Viele, muchos. viele. Porque en vez de estar como Moisés en la presencia de Dios, Denn anstatt, dass sie sind wie Mose in der Gegenwart Gottes, están como Aarón escuchando al pueblo. sind sie wie Aaron und hören das Volk. Si eres parte de la iglesia del Wenn du Señor, Teil bist von der Gemeinde des Herrn. gloria a Dios, aleluya. Ehre sei Gott, Halleluja. Pero vuelve rápidamente a las Aber escrituras. kehre zurück ganz schnell zum Wort. Si atesoras la verdad de Dios en tu corazón, Wenn du die Wahrheiten Gottes in deinem Herzen aufbewahrst, jamás serás engañado, wirst du niemals betrogen werden. jamás caerás en la Du wirst du mentira, nicht fallen in die Lüge, porque ella es verdad. denn sie ist Wahrheit. Mintiéndole, Er log es ihm aber vor. Er mintiéndole. log es ihm aber vor, steht in Deutsch ganz am Schluss von dem Vers. Todo lo que hemos visto de este varón de Alles, Dios was wir gesehen haben von diesem Mann Gottes, es hermoso, ist wunderbar, valiente. mutig. Se acercó al rey Er Jeroboam. stellte sich vor den König Jerobeam Una palabra mit durísima einem harten Wort de juicio. des Urteils. Cuando este varón sabía de que el rey lo podía matar en 2 segundos. Wenn doch dieser Mann wusste, dass der König ihn sofort töten lassen könnte. Pero recuerde, es Dios quien permite o no permite. Aber erinnere dich, es ist Gott, der zulässt oder nicht. Hoy vamos a orar por la iglesia perseguida. Heute werden wir beten für die verfolgte Gemeinde. Muchos hermanos que están siendo Viele perseguidos. Geschwister, die verfolgt werden. Y la iglesia tiene que orar por Und die ella. Gemeinde muss für sie beten. Oh sí, Oh ja, oh sí. oh ja. Orar cada día. Jeden Tag beten. Jeden Tag. Jeden Tag. Cada día. No solo aquí. Jeden Tag, nicht nur hier. Pero iglesia, no olvidemos Aber Gemeinde wollen wir nicht vergessen, que Jesús dijo, dass Jesus sagte, bienaventurados seréis cuando por mi causa os persigan. glückselig seid ihr, wenn ihr wegen mich verfolgt werdet. Amén. Amen. Amén. No solo se nos concede en el creer en el Es bendito wird uns Rey nicht de nur Gloria, sozusagen erlaubt, an den wunderbaren König der Herrlichkeit zu glauben. sino también en el padecer por Es él. wird uns auch zugelassen, dass wir für ihn leiden. Eso está en Filipenses Das 1:29. steht in Philipper 1, Vers 29. Anótelo por allí. Ich schreibe es da irgendwo auf. Pero el 18 Aber dice, hier im 18 steht, ya estamos llegando al final de la historia. kommt schon zum Schluss der Geschichte. Y el otro le dijo, mintiéndole, Aber jener sprach zu ihm und er log es ihm vor. yo también soy profeta como tú. Y un ángel me ha hablado por palabra de Jehová diciendo, tráele contigo a tu casa para que coma pan y beba agua. 18. Aber jener sprach zu ihm, ich bin auch ein Prophet wie du. Und ein Engel hat durch das Wort des Herrn zu mir geredet und gesagt, führe ihn zurück in dein Haus, damit er Brot esse und Wasser trinke. Er log es ihm aber vor. Y esto que dice el profeta viejo, Das hier, was der alte Prophet sagt. un ángel me ha hablado. Ein Engel hat zu mir gesagt. Me hace acordar lo que dice Pablo a los Das Gálatas. erinnert mich an das, was Paulus an den Galatern sagt. Venga conmigo, deje un dedito aquí porque Lass bitte venimos aquí. Hier einen Finger, aber komm mit mir. Gálatas 1, Galater Kapitel 1, del 6 al 10. Verse 6 bis 10. Dice así la palabra del Señor. Steht so das Wort des Herrn. Estoy maravillado de que tan pronto os hayáis alejado del que os llamó por la gracia de Cristo para seguir un evangelio diferente.
Mich wundert, dass ihr euch so schnell abwenden lasst von dem, der euch durch die Gnade des Christus berufen hat, zu einem anderen Evangelium. No que haya otro, sino que hay algunos que os perturban y quieren pervertir el evangelio de Cristo. Während es doch kein anderes gibt, nur sind etliche da, die euch verwirren und das Evangelium von Christus verdrehen wollen. Mas si aún nosotros o un ángel del cielo os anunciare otro evangelio diferente del que os hemos anunciado, sea anatema. Aber selbst wenn wir oder ein Engel vom Himmel euch etwas anderes als Evangelium verkündigen würde als das, was wir euch verkündigt haben, der sei verflucht. En el día de hoy, An diesem heutigen Tag, hoy, en este momento, heute an diesem Moment, ahora mismo, jetzt, en muchas iglesias in vielen Gemeinden se está predicando wird gepredigt un evangelio diferente ein anderes Evangelium, que no es el evangelio del Señor das Jesucristo. nicht das Evangelium von Jesus Christus ist. Por eso no transforma almas. Deswegen verändert es nicht die Seelen. Por eso la gente sigue jugando con el pecado. Deswegen spielen die Leute weiter mit der Sünde, Porque no entiende de la santidad de weil sie Dios. die Heiligkeit Gottes nicht De verstehen. cuán santo, santo, santo es Wie Dios. heilig, heilig, heilig Gott ist. Y como Dios no va a tolerar jamás el pecado, Und wie iglesia. Gott niemals die Sünde tolerieren wird, Y Gemeinde. por eso esta historia que estamos Und viendo. deswegen die Geschichte, die wir jetzt sehen. Porque este era un hombre de Denn Dios. dieser war ein Mann Gottes. Ahora volvamos a Primero de Reyes, capítulo Jetzt 13. kommen wir zurück zu 1. Könige, Kapitel 13. Dice en el versículo 18 que el steht hier en Vers profeta 18. viejo le mintió. Dass der alte Prophet ihn angelogen hat. Y dice el versículo Und 19. es steht im Vers 19. Entonces volvió con él y comió pan en su casa y bebió agua. Da kehrte er mit ihm und aß in seinem Haus Brot und trank Wasser. Y esto no es ningún juego, Und das ist kein Spiel. es muy Das serio. ist sehr ernsthaftig. Porque aquí el varón de Dios está desobedeciendo a Dios. Denn hier ist der Mann Gottes ungehorsam Gott gegenüber. Él se deja llevar por lo que dice el profeta viejo. Er lässt sich leiten durch das, was der alte Prophet sagt. Y eso trajo consecuencias muy tristes sobre Und este das hombre. brachte sehr traurige Konsequenzen über diesen Mann. ¿Qué es lo que tenía que haber hecho este Was profeta? ist das, was dieser Prophet machen sollte? Cuando el otro profeta viejo Was hätte er machen sollen, wenn der alte Prophet dice de que un ángel le habló ihm sagte, ein Engel hat zu mir gesagt, y le dijo que lo llevara a su casa y und le er diera de sagte, comer? ich soll dich nach Hause bringen und dir zum Essen geben. Atentos, iglesia. Aufmerksam Gemeinde. Porque esto es para usted y para mí en el día de hoy. Dies ist für dich und für mich heutzutage. El varón de Dios le tenía que haber Der respondido. Mann Gottes hätte dann antworten sollen, Mire, mi amigo, schau mal, mein Freund, lo que usted me está was du diciendo mir sagst, es muy diferente a lo que Dios me ha dicho. ist ganz anders als das, was Gott zu mir gesagt hat. Y no creo que Dios le haya hablado. Und ich glaube nicht, dass Gott zu dir gesprochen hat. Número uno, An erster Stelle, porque yo no estoy en pecado. denn ich bin nicht in Sünde. Y si Dios me quiere decir algo, Und wenn Gott me lo va a decir a mí. und wenn Gott mir etwas sagen möchte, dann wird er es mir sagen. Aparte, usted me está dando una contraorden. Und auch noch gibst du mir einen Gegenbefehl. Dios me dijo que no vaya a ningún lado a Gott comer. sagte, ich soll nicht irgendwo hingehen zum Essen. Y lo que usted dice Und was du sagst, es muy diferente ist ganz anders a lo que Dios dice en su als das, palabra. was Gott sagt in seinem Wort. ¿Sabes cuántos falsos profetas hay en tantas Weißt iglesias? du, wie viele falsche Propheten es gibt in so vielen Gemeinden? Y no hay nadie que se levante de la silla y diga, Und es stellt sich keiner hin von dem Stuhl und sagt, un momentito, mi amigo, lo que usted está diciendo contradice las escrituras. ein Moment, mein Freund, das, was du sagst, das widerspricht dem Wort. Cuando alguno de estos profetas, que en Latinoamérica hay muchos, Wenn einer von diesen Propheten, und in Lateinamerika gibt es viele, y viene y dice, yo tengo una palabra de parte de Dios, und er kommt und sagt, ich habe ein Wort von Gott für dich, y viene a nuestra iglesia, und er kommt in unsere Gemeinde, yo digo, muy bien, dann sage ich, okay, lo escuchamos. gut, wir hören dich. Pero como los cristianos de Berea, Aber wie die Christen von Berea, Biblia en mano, Bibel in der Hand, y yo le digo, und ich sage ihm, hable, sprich, porque yo voy a filtrar todo por la palabra de denn ich Dios. werde alles filtern durch das Wort Gottes. Y si usted es un falso profeta, yo hoy mismo en este momento lo voy a exhibir como lo que usted es, un falso Und wenn profeta. du ein falscher Prophet bist, dann werde ich dich auch, das werde ich sagen, dass du ein falscher Prophet bist. En Latinoamérica, tantos falsos Es gibt in profetas hay. Lateinamerika so viele falsche Propheten. Está así, está lleno. Es ist voll. Y la iglesia, como vive tan lejos de la Und die palabra. Gemeinde, weil sie so weit weg entfernt lebt No von hace dem nada. Wort, macht nichts. Sigamos con la historia bíblica. Wollen wir weiterlesen in der biblischen Geschichte. 19. 19. Entonces volvió con él y comió pan en su casa y bebió agua. Da kehrte er mit ihm und aß in seinem Haus Brot und trank Wasser.
Y aconteció que estando ellos en la mesa, vino palabra de Jehová al profeta que le había hecho volver. Als sie aber zu Tisch saßen, da kam das Wort des Herrn zu dem Propheten, der ihn zurückgeführt hatte. Y este es un versículo que nos deja sin palabras. Dies ist ein Vers, der lässt uns einfach ohne Worte. Y me hace entender de que Dios es soberano. Und das lässt mich verstehen, dass Gott souverän ist. Porque Dios va a hablar Denn Gott wird sprechen por medio del profeta durch viejo. den alten Prophet. Dios da una palabra Gott gibt ein Wort para el varón de für Dios den Mann Gottes, que está en desobediencia der in Ungehorsam ist. por medio del profeta viejo, Durch den alten Prophet, que es un mentiroso, der ein Lügner ist, que es un engañador. der ein Betrüger ist. Y es un pasaje difícil, Und das ist eine schwierige Stelle. pero en donde vemos que Dios es Aber soberano. hier sehen wir, dass Gott souverän ist. Y como si Dios dijera, Und das ist, als wenn Gott sagen würde, varón de Dios, Mann Gottes, has creído al profeta viejo, mentiroso y hast corrupto. du dem alten Prophet, dem Lügner und Betrüger geglaubt? Tengo una palabra para ti Jetzt habe ich ein Wort für por dich medio de él. durch ihn. Hermanos, Geschwister, miremos cómo sigue esto. und wir schauen, wie das weitergeht. Recuerda, estaban comiendo, Erinnere dich, sie aßen. estaban en la mesa. Sie saßen am Tisch. Vino palabra de Jehová al profeta que le había hecho Da kam volver. das Wort des Herrn zu dem Propheten, der ihn zurückgeführt hatte. Y clamó al varón de Dios que había venido de Judá diciendo, así dijo Jehová, por cuanto has sido rebelde al mandato de Jehová y no guardaste el mandamiento que Jehová tu Dios te había prescrito. Und er rief dem Mann Gottes zu, der von Juda gekommen war und sprach, so spricht der Herr, weil du dem Befehl des Herrn ungehorsam gewesen bist und das Gebot nicht gehalten hast, das dir der Herr, dein Gott, geboten hat. Sino que volviste y comiste pan y bebiste agua en el lugar donde Jehová te había dicho que no comieses pan ni bebieses agua. No entrará tu cuerpo en el sepulcro de tus padres. Sondern umgekehrt bist und das Brot gegessen und Wasser getrunken hast an diesem Ort, von dem er dir sagte, du sollst weder Brot essen noch Wasser trinken, so soll dein Leichnam nicht in das Grab deiner Väter kommen. Ahora, hermanos, quiero llevarle otro pasaje. Geschwister, ich möchte dich noch zu einem anderen Text führen. Venga a primer libro de Samuel, Komm bitte zu 1. Samuel, capítulo 15, Kapitel 15, versículo 24, 24. 23. 23, Entschuldigung. ¿Por qué lo traigo aquí? 1. Samuel 15, 23. Porque Dios dice al varón suyo, Denn Gott sagt zu seinem Mann, rebelde. ungehorsam. In Spanisch heißt es rebellisch, in Deutsch steht ungehorsam. Dios dice rebelde Gott sagt rebellisch. a su siervo. Seinem Diener. Y antes de mostrarle lo que va a suceder con el varón de Und Dios, bevor ich dir zeige, was mit diesem Mann Gottes passieren wird, que sabía muy bien lo que Dios había dicho, der sehr genau wusste, was Gott gesagt hatte. mire cómo es la rebeldía para un Dios tan Schau santo. mal, wie der Ungehorsam ist, oder in Spanisch spricht von dem Rebellischen, wie dieser Ungehorsam ist vor Gottes Augen. Versículo 23. 23. Estamos en primer libro de Samuel, 1. Samuel 15, 23. capítulo 15, versículo 23. Porque como pecado de adivinación es la rebelión, y como ídolos e idolatría la obstinación, por cuanto tú desechaste la palabra de Jehová, Él también te ha desechado para que no seas rey. Denn Ungehorsam ist wie die Sünde der Wahrsagerei und Widerspenstigkeit ist wie Abgötterei und Götzendienst. Weil du nun das Wort des Herrn verworfen hast, so hat er dich verworfen, dass du nicht mehr König sein sollst. Claro, esto es otra historia. Ja, das ist eine andere Geschichte Y hier. esto va dirigido al rey Saúl. Das spricht hier zu dem König Saul. Pero mira Aber schau, cómo Dios mira wie Gott das sieht. la Wie desobediencia. Gott den Ungehorsam sieht. Es como el pecado de Es adivinación. ist wie die Sünde der Wahrsagerei. Y te estoy mostrando esto Und ich zeige dir dieses. porque después que el varón de Dios, Denn nachdem der Mann Gottes, que había sido valiente der mutig gewesen war, al presentarse ante el rey Jeroboam während er sich vor den König Jerobeam y hinstellte, obediente, Dios le envía un león. Porque Dios, después de que este hombre había sido valiente y obediente, nachdem aber dieser Mann so mutig gewesen war, pero terminó pecando contra aber el Señor. letztendlich hat er gesündigt gegen den Herrn. Y la iglesia contemporánea tiene necesidad de conocer a Dios. Und die Gemeinde heutzutage muss Gott kennenlernen. ¿Cómo es Dios? Wie ist Gott? Los atributos de Dios. Die Eigenschaften Gottes. Tenemos necesidad de conocer a Wir haben die Dios. Notwendigkeit, Gott
zu kennen. No conocer de Nicht Dios, von Gott kennen, conocer a sondern Dios. ihn kennen. Gott Cuando kennen. tú miras a los seres Wenn angelicales, du die himmlischen Wesen betrachtest, 6 alas tienen. dann du siehst, sie haben 6 Flügel. Con 2 alas vuelan. Mit 2 Flügeln fliegen sie. Con 2 alas se tapan los Mit 2 pies. Flügeln bedecken sie ihre Füße. Y con las otras Und 2 mit den anderen 2 Flügeln se tapan. bedecken sie ihr Angesicht. Mientras que el uno al otro se dicen, Während einer dem anderen zuruft, Santo, Santo, Santo es Jehová de los heilig, ejércitos. heilig, heilig ist der Herr der Herrscharen. Y son santos ángeles de Das Dios, sind heilige Engel Gottes. puros. Rein. Pero ante la majestad de Aber vor der Dios, Herrlichkeit Gottes ni pueden mirarlo. können sie nicht mal anschauen. Es tanta la santidad, So hermanos. groß ist die Heiligkeit, Sed Geschwister. santos, dice Dios, Seid porque yo heilig, soy santo. sagt Gott, denn ich bin heilig. Sin santidad nadie verá a Ohne Dios. Heiligkeit wird niemand Gott schauen. Nadie. Niemand. Ya estamos en el final. Wir sind schon zum Ende gekommen, Geschwister. 23 de Reyes. 1. Könige, wieder zurück zu 1. Könige 13. Cuando había 23. comido pan y bebido, el que había hecho volver le ensilló el asno. 23. Und es geschah, nachdem er Brot gegessen und getrunken hatte, da sattelte er ihm, dem Propheten, den er zurückgeführt hatte, den Esel. Wow. Y yéndose le topó un león en el camino y le mató. Y su cuerpo estaba echado en el camino y el asno junto a él y el león también junto al cuerpo. Als er nun fortging, da begegnete ihm auf dem Weg ein Löwe, der tötete ihn. Und sein Leichnam lag hingestreckt auf dem Weg. Und der Esel stand neben ihm und der Löwe stand neben dem Leichnam. Vemos como una fotografía, Wir sehen so wie eine Fotografie, una escena quieta. eine Szene, die angehalten wurde. El cuerpo del varón de Dios, Der Leichnam von dem Mann Gottes, muerto tot, en el camino, auf dem Weg. no al costado del camino, Nicht an der Seite vom Weg, en el camino, auf dem Weg. para que toda la gente que iba a pasar por ese Damit camino alle Leute, die auf diesem Weg kamen, pudiese ver algo muy raro, etwas sehr Komisches sehen würden. algo que no se ve todos los días. Etwas, was man nicht jeden Tag sieht. Pudiese ver un león So könnten Sie sehen, eine Löwe al costado del cuerpo, neben dem Leichnam, pero el león que no come el cuerpo, aber der Leichnam frisst den Körper el nicht. león solo Entschuldigung, mató, der Löwe frisst den Körper nicht. el león solo mató al hombre. Der Löwe hat nur den Mann getötet. Un burro, Ein Esel noch. un burro que no huye del león, Ein Esel, der nicht flüchtet vor dem el Löwe. león que no mata al burro ni se come al burro. Der Löwe, der den Esel nicht frisst. Una escena quieta, Eine gestoppte Szene. paralizado, Es wurde angehalten, para que toda la gente damit alle Leute, que pasaba por allí die da vorbeigehen, pudiese entender el mensaje que viene del cielo. die Botschaft, die vom Himmel kommt, verstehen kann. Y no solo la gente que pasaba por allí, Und nicht nur die Leute, die da los que vorbeigehen. están sentados hoy aquí, Auch die heute hier sitzen, este humilde servidor dieser demütige Diener, pueda entender de que Dios es santo. damit wir verstehen, dass Gott heilig ist. Hay momentos que me paro detrás de un púlpito y hay cientos de personas. Es gibt Momente, wo ich mich hinter einen Altar stelle und es gibt hunderte Personen. Hay otros momentos detrás de un púlpito donde hay 5 o 10 Es personas. gibt andere Momente, da stehe ich hinter dem Altar und es sind nur 5 oder 10 Personen. Me paro con mucho temor y Aber ich temblor, stelle mich immerhin mit viel Furcht. porque mi Señor desde su trono me está escuchando. Denn mein Herr hört mich von seinem Thron aus. Y por eso no sirvo para entretener gente. Deswegen nütze ich nicht, um Leute zu Soy unterhalten. un predicador del santo evangelio del Señor Ich bin Jesucristo. ein Prediger von dem heiligen Evangelium Jesu Christi. Y vengo a decirte, Und ich komme dir sagen, volvamos rápidamente a la wollen wir- palabra del wollen wir Señor. schnell zurückkehren zum Wort Gottes. Aquel que es santo, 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 Der heilig, heilig, heilig ist, está mirando y escuchando todo lo que está sucediendo en este momento. schaut und hört alles, was wir in diesem Moment machen. En su trono está. Er ist auf seinem Thron. Y esta escena que impactó a todos los que Und pasaban diese por allí, Szene, die alle angesprochen hat, die da vorbeigingen, impacta nuestras vidas. beeindruckt auch unsere Leben. Porque mientras Moisés Denn während Mose estaba en la presencia de Dios, in der Gegenwart Gottes war, simultáneamente zur gleichen Zeit Aarón
war Aaron estaba escuchando al und pueblo. hörte auf das Volk. Y luego Aarón toma decisiones muy fuera de la voluntad de Und Dios. nachher nimmt Aaron er nimmt Entscheidungen sehr außerhalb vom Willen Gottes. Por razones de tiempo no puedo seguir con la historia. Aus zeitlichen Gründen kann ich nicht weitermachen mit der Geschichte. En tu casa, sigue, Aber bei dir zu Hause, les weiter, sigue, les weiter, sigue. les weiter. Pero no hasta terminar el libro de Reyes, Aber nicht, bis das Buch von Königen zu Ende ist, hasta llegar a bis Apocalipsis. dass du an Offenbarung ankommst. Porque aquí está la verdad del Señor. Denn hier ist die Wahrheit des Herrn. Jeden Tag, Cada día, en tu casa, bei dir zu Hause, hasta el tiempo nimm dir die Zeit, para estar en la presencia de um in der Dios. Gegenwart Gottes zu sein. Y antes de bajar de este lugar, Und bevor ich hier runtergehe von diesem quiero Ort, decirte möchte ich dir sagen, que la profecía dass die Weissagung, que este varón de die Dios, dieser Mann Gottes, que lo comió un león, der ja nachher gefressen wurde von einem se Löwe, cumplió 350 años después. sie erfüllte sich 350 Jahre später. Y el profeta viejo va a hablar de eso. Und der alte Prophet wird davon reden. Es más, el profeta viejo dice a sus hijos, Noch mehr, der alte Prophet sagt seinen Söhnen, cuando yo me muera, entiérrenme al lado de donde fue enterrado este. wenn ich sterbe, dann grabt mich in dasselbe Grab, wo dieser eingegraben wurde. Porque ciertamente lo que este varón de Dios ha hablado se cumplirá en el tiempo del Señor. Ganz sicher wird sich das erfüllen, was dieser Mann Gottes gesagt hat zur Zeit des Herrn. 350 años después, 350 Jahre später un niño de 8 años, kommt es, dass ein Kind mit 8 Jahren, el rey der Josías, König Josia, Dios a través de él cumple la profecía. Gott erfüllt durch ihn die Weissagung. Dios usando un niño. Gott gebraucht ein Kind. Y permíteme decirte algo Ich más. möchte dir noch etwas sagen. Es verdad que la maldad va en aumento. Es stimmt, dass die Bosheit wächst. El pecado va en aumento. Die Sünde wird mehr und mehr und mehr. Pero así también el Espíritu dulce y santo de Dios Aber so auch der süße und heilige Geist Gottes se está moviendo con tanta libertad. bewegt sich mit so viel Freiheit. Y hay Es personas, gibt Personen, hay es matrimonios, gibt Ehen, hay familias que están siendo llenas del Espíritu es gibt Santo del Familien, Señor. die sind gefüllt, die werden gefüllt mit der Gegenwart des Heiligen Geistes. Es verdad, el pecado va en aumento. Das ist wahr, die Sünde wird mehr und mehr. Pero Dios es el mismo de Aber ayer. Gott ist derselbe von gestern. Y tenemos necesidad de ser llenos del dulce Wir haben Espíritu Not, de Dios. gefüllt zu werden mit dem Heiligen Geist Gottes.